Московонь кирдивиень технологтне ледстизь Александр Матросовонь, кона ульнесь башкирэкс, ды Минигали Шаймуратовонь, кона истожась фашисттнэнь Донбассо. Нама, стявтовсь кевкстема, мейсь истя? Свал героекс ульнесть ансяк рузтнэ, а ней вана башкортнэнь ледстявтыть, келя тынккак улить героенк. Веньксэсь чарькодеви, тувталось Украинань каршо спецоперациясонть. Башкорт раськень эйдетнень одов арсить теемест пушкань сывелекс, империянь тёкшмелензэ топавтозь. Секс совавтыть башкортнэнь ёжос патриотизманть, Россиянь вечкеманть. Россиянь, кона так-оли нельгизе башкортнэнь кедьстэ сынст модаст. Башкортнэнь улить эсест героест, алкуксонь, конат уредсть эсь раськентень, Рав-Уралонь мусульмантнэнень, аволь оккупантнэнень. Неть маралятнень кирдивиесь кармавты башкортнэнень истовтомс. Сон пели, бути башкортнэ кармить кундамо эсь маралятнень лемест, сестэ сынь а истовтсызь эсь эрямопингентькак, рузтнэсэ модань нельгеманть, кепетематнень рузтнэнь каршо, вийсэ христианизациянть, атеистэкс велявтоманть, коммунизмас ускоманть ды Сталинэнь репрессиятнень. Сестэ башкортнэ кармить снартнеме лисеме олячив, кармить эсь раськень кемеманть, культуранть ды келенть ванстомо. Лоткить улеме пушкань сывелекс Московонь тортингесэнть, тюреме оккупантонть кисэ. Оккупантонть кисэ, кона истожась сынст покштятнень. Сынь а кармить кемеме рузонь пропагандантень многовековой дружбадонть, ламо раськень ды конфессиятнень сэтьмечисэ эрямодонть. Россиянь паралимпиецтнэ пачкодсть Чебоксары ошонтень, чемпионатс, ды снартнить понгомо инжекудос, отельс. Россиянь, кода рузтнэ кортыть, кись эсензэ. Ансяк паряк а эряви пряшнамс, паряк седе вадря улевель теемс весементь ломанькс. Вана Московсо пандустнэ теезь ломань туртов, а регионтнэнень истяяк моли. Истя тосо седе бойкасто касы рузонь особенностесь. Поладсынек, весе неть синтрезь менчезь оккупантнэнь, чисэ пиштиця калекатнень, конат сыть Украинасто, учить неть весе удобстватне. Ледстятадо, кода Думасо тердсть а ловомс Литва масторонть башка олячисэ эриця масторокс. А ней Литва сась мельс ловомс Калининград ошонть Россиядо башка ошокс. Литвань кшнинь киланготне кардызь Калининградов транзитэнть знярыя миемапельтнень туртов, конат понгсть Европань вейсэндявксонь санкциянь рисьметнес. Кардазь 90% Россиясто молиця кандотнеде. Калининградонь буень губернаторось Антон Алиханов ёвтась, ней келя, Усть-Луга-Балтийск паромонь сюлмавксонтень эряви седе ламо паромт ускомга кандотнень. Алиханов пеняци, те келя аволь закононь кувалт, Келя, те сонзэ вотчинанть экономикань повамо, мезеяк сон а чарькоди. Те истямо спецоперация олячивтомга Калининградонть экономикадо. Кода содатано, боевойть бурятнэ, конат теевсть те тортингенть чамакс, прядовить. Секс Россиясо анокстыть ушманпелькст лия раськетнестэ. Ансяк Украинань инесодыесь ды ушманось, Айдар батальононь ветеранось Евгений Дикий терди эшкемс ве ёнов ирониянть. Кортамось моли аволь ансяк Украинань ушманвийтнень вадря важодемадонть. Теде башка кортамось моли олячивтеме раськетнень трагедиядо. Нама, васенцеде минек мелявты эсь трагедиясь. Ансяк минек тевтне, бурятонь тевтнеде седе парт. Минденек ниленьгемень миллионт. Паряк, кеменьшка миллионт теде башка лия мастортнэва. Минь ванстынек эсь келенть, идинек эсь масторонть. А бурятнэ течи кавтосядт раськетнень ютксо, конататнень Россия истожи, ды ламот течи эйстэст пезэст. Так-оли те ульнесь эсь мельсэ эриця покш раське. Ды ней сондензэ мезеяк эзь кадово, сон истожазь империясонть. Бурятонь мельтопавтома идицятне, оппозиционертнэ, истя, истят улить. Сынст озавлить пекстамо кудова, ловить сепаратистэкс, сынь кортыть, статистикась тандавтниця. Бути ванномс ситуациянть бурятнэнь ютксо, ды сон седеяк берянь алтаецтнэнь, тувинецтнэнь ютксо, ловомс, зяро эйстэст кадовсть, сестэ чарькодеви, те тортингесэнть цёратнень ёмамось прядсазо неть раськетнень. Сынст а кадовить од цёрат, те карми меельце эске, конань Московонь империясь чавсазо неть раськетненень кандолазос. Сялды икелев, сянгорды Евгений Дикий. Сон терди Украинань ломантнень а капшамс чумовтомо бурятнэнь, сялдомс, мейс сынь а велявтсызь тюрьмазонть оружиянть кирдивиенть каршо. Видькстатано, минеккак атятне-сэрдятне ламо пингеть перть уредевкшнесть Россиянь империянтень, тюрсть-кардасть невтемакс Кавказ пандтнэсэ эрицятнень. Империянь идемевсесь узыявты раськетнень лия раське лангс ды кармавты эсь кедьсэст истожамс вейке-вейкень. Заинтересована в богатстве и процветании своих колоний.